iyi mwumva ni radiyo ijwi ry'Amerika. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Mu Burundi ni ku mirongo migufi ya metero 19 na 22, mu Rwanda ni kuri FM ku mirongo w'104 n'ibice bitatu i Kigali na 93 n'ibice bitatu i Karongi. Igisoro muri Uganda turi kuri 88 n'ibice 9 bya Voice of Muhabura. Kwa dukurikira kuri internet turi live kuri wa3.radio.com. Mwiriwe neza nshuti mwese mudukurikiye, ni Edirwe mbasuza kandi mbayikaze makuru yacu yo kuri uyu mugoroba. Umushinjacyaha mukuru w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha CPI Karim Khan araburira ko imitwe yitwaje intwaro iteza intambara mu burasirazuba bwa Kongo n'abayifasha batazihanganirwa. Any armed group, any armed forces, any allies of armed groups or armed forces. Uwo ni Karim Khan, umushinjacyaha mukuru w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha CPI. Bwana Karim aragira ati ubutumwa bugomba kumvikana neza. Umutwe witwaje intwaro uwo ari wo wose, igisirikare icyo ari cyo cyose, abafasha imitwe yitwaje intwaro aba ari bo bose, nta budahangarwa bafite, bagomba kubahiriza amategeko mpuzamahanga agenga ibikorwa by'ubutabazi, kandi ibyo ndabivuga nta guca ku ruhande, itegeko rigomba kuberaho gukurikizwa. Uwo rero ni Bwana Karim Khan. Indwara itaramenyekana imaze kwica abantu barenga 50 mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ingabo z'u Burundi ziri mu butumwa bwo kubungabunga amahoro muri Somalia zigiye gutaha zose. Naho Minisitiri w'Imari w'Ubudage Joel Kokis yatangaje ko Uburusiya butazigera bwongerwa mu muryango kuri ubu ugizwe n'ibihugu 7 bikize cyane ku isi nk'uko byifuzwa na President Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ayo makuru yose turayarambura mu kanya, ntimujye kure y'amaradiyo yanyu. Amakuru yacu kuri uyu mugoroba reka tuyahere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. Kenya yohereje abarinda umutekano benshi ku mipaka yayo na Ethiopia nyuma y'igitero cyagabwe n'abagabo bitwaje intwaro, mucyo abayobozi basobanura nk'ubushyamirane bwambukiranya imipaka. Inkuru twateguriwe na Eugenia Mukankusi. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu wa Kenya Kipchumba Murkomen yavuze ko guverinoma irimo gufatanya n'abayobozi ba Ethiopia gushakisha abaturage babuze. Abayobozi bavuga ko abo barobyi bo muri Ethiopia basakiranye na bagenzi babo bo muri Kenya mu ruzi rwa Omo kuwa gatandatu, kandi ko amato 15 yaburiwe irengero. Abo mu bwoko bwa Turkana bo muri Kenya n'abo mu bwoko bwa Dasanech bo muri Ethiopia bahuriye ku bikorwa by'ubukungu birimo iby'ubworozi n'iby'uburobyi. Umuryango urengera uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch urashinja ingabo zishyigikiye iz'igihugu cya Sudani igitero cyagabwe ku mudugudu aho cyahitanye abantu 26, imitungo igasahurwa n'amazu agashumikwa. Inkuru nanone twateguriwe na Eugenia Mukankusi. Umuryango Human Rights Watch uvuga ko ingabo za Sudani zakingiye kibaba abasirikare bazo bagabye igitero ku baturage zabigambiriye tariki ya 10 y'ukwezi kwa mbere muri leta ya Al-Jazira. Mu mudugudu niho habaye isibaniro hagati y'ingabo za Sudani n'umutwe witwara gisirikare wa Rapid Support Forces RSF. Ubwo bushyamirane bwakajije umurego muri ibi byumweru bishize. Ku rundi ruhande, umuryango w'abaganga batagira imipaka wahagaritse imirimo yawo yose mu nkambi ya Zamzam muri Sudani, ahaba abantu bagera ku 500 bagiye kuhashakira umutekano kubera intambara muri icyo gihugu. Iri tsinda ry'abaganga ryavuze ko imirwano hagati y'igisirikare cya Sudani na RSF yatumye batabasha gutanga ubufasha mu bikorwa byo kurengera ubuzima. Mukomeje gutega amatwi radiyo ijwi ry'Amerika. Indwara itaramenyekana imaze kwica abantu barenga 50 mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Fidel Niyongabo adufitiye inkuru ikurikira. Muri rusangi bifata amasaha 48 kugira umuntu abe yapfuye inyuma yuko yerekanye ibimenyetso by'iyo ndwara, kuko byatangajwe na Serge Ngarebato, umuyobozi w'ibitaro by'ahitwa Bikoro.
yatangaje ko ivyo ari vyo biteye impungenge nyinshi cane. Iyo ndwara yatanguye kwiyadukiza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku itariki 21 y'ukwezi kwa mbere k'uyu mwaka. Abaganga bakorera muri ako karere hamwe n'ishirahamwe ryita ku magara y'abantu ku isi OMS bavuga ko abantu 419 aribo banduye iyo ndwara itazwi, harimwo 53 bamaze gupfa. Hisunzwe amakuru yatangajwe n'ibiro vy'ishirahamwe ONU ku mugabane wa Afrika, kwiyadukiza ubwa mbere kw'iyo ndwara mu gisagara ca Boloko kwatanguye inyuma y'uko abana 3 bariye agahungarema hanyuma bitaba Imana mu kiringo c'amasaha 48 inyuma y'uko berekanye ibimenyetso byo kuyorwa amaraso. Hamaze igihe hari impungenge ku vyerekeye indwara zishobora gutandukira abantu zivuye mu bikoko mu bice aho abantu bakunda kurya ibikoko vyo mw'ishamba. Minisitiri w'imari w'Ubudage Jorge Karkis yatangaje ko Uburusiya butazigera bwongerwa mu muryango kuri ubu ugizwe n'ibihugu 7 bikize cyane ku isi nk'uko byifuzwa na Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mutegetsi yabivuze mu kiganiro yagiranye n'ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters. Fidel Niyongabo arakomeza. Yo Cookies yavuze ko ibihugu bigize umugwi G7 vyiyamirije mu buryo butomoye ibitero by'Uburusiya muri Ukraine na cane umunsi wo kwibuka imyaka 3 irangiye ico gihugu gitanguye ibitero. Yavuze ko ivyasabwe na President Trump by'uko Uburusiya bwosubira kwemererwa mu mugwi G7 bitazoshigikirwa n'ibihugu byose bigize uyo mugwi. Uhubwe n'ubutunzi bwifashe muri iki gihe mu makungu nico kibazo nyamukuru kizoshimikirwa ko mu nama y'abashikiranganje bajejwe ikigega b'ibihugu bigize umugwi G7. Umushikiranganje w'Ubudagi ajejwe ikigega kuri uyu wa kabiri yagiye mu gisagara ca Cape Town muri Afrika y'Epfo mu nama y'abashikiranganje bajejwe ikigega mu G20 w'ibihugu biteye imbere n'ibiriko biratera imbere mu vy'ubutunzi kurusha ibindi ku isi. Yamara umushikiranganje ajejwe ikigega wa Amerika Scott Bessent ntiyagiye muri iyo nama. Umushikiranganje ajejwe ikigega w'Ubudagi yatangaje ko amakungu akeneye gusubira mu nzira y'iterambere mu vy'ubutunzi kandi ko igihugu ciwe gifise ibitari bike gitegerezwa gukora. Yasiguye ko intambara y'ubudandaje hagati ya Amerika n'umugabane w'Uburaya ishobora kwirindwa mu gihe impande zombi zifuza kuganira kandi ko ataruhande na rumwe rwo kuri inyungu mu gutangura intambara y'ubudandaje. Mukomeje kumva radio ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi, mu gihe no ku rubuga rwacu rwa internet kuri wa3.radio.voa.com mukurikire aya makuru ku mbuga nkoranyambaga zacu za Facebook, Instagram, YouTube na X muradusanga kuri VOA radio yacu. Mukanya turajya mu makuru avugwa mu karere k'ibiyaga bigari byo muri Afrika. Amakuru yo mu karere. Ubwongereza bwasabye u Rwanda gukura ingabo zarwo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo vuba na bwangu, bitaba ibyo bugafatira icyo gihugu ibihano. Ibyo bikubiye mu itangazo Ubwongereza bwasohoye kuri uyu wa kabiri rigaragaza aho iki gihugu gihagaze ku kibazo cy'intambara ibera mu burasirazuba bwa Kongo. Umunyamakuru Venuste Nshimiyimana uri Londres mu Bwongereza adufitiye inkuru irambuye. Itangazo ryashyizwe ahagaragara na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubwongereza kuri uyu wa kabiri rirasaba ko imirwano ihagarara, imfashanyo ikagezwa ku bayikeneye, amategeko mpuzamahanga agenga ubutabazi akubahirizwa, gahunda nyafurika yo kugarura amahoro igatera intambwe yigaragara, kandi ingabo zose z'u Rwanda zikava ku butaka bwa Kongo. Mu gihe bitaragaragara ko hari intambwe yatewe kuri izo ngingo, Ubwongereza bwafashe ibyemezo birimo guhagarika kujya mu nama zo ku rwego rwo hejuru zateguwe na Leta y'u Rwanda, kugabanya kwamamaza no guteza imbere ibikorwa by'ubucuruzi hagati y'Ubwongereza n'u Rwanda, kuba hahagaritswe inkunga yahabwaga Leta y'u Rwanda binyuze mu butwererane uretse inkunga yatangwaga igenewe abakene nyakujya n'abantaho nikora. Ibindi byemezo Ubwongereza bwatangaje birimo kungurana inama n'abandi bafatanyabikorwa b'u Rwanda ku bihano bindi byafatwa. Bwavuze kandi ko bugiye guhagarika gahunda zo gufasha mu mahugurwa mu bya gisirikare Ubwongereza bwakoranaga n'u Rwanda no gusubiramo impushya zo kohereza ibikoresho bya gisirikare ku ngabo z'u Rwanda. Leta y'Ubwongereza ikomeza igira iti u Rwanda rushobora kuba rufite impungenge z'umutekano
umutekano ariko ntibishobora kwihanganirwa ko hakoreshwa imbaraga za gisirikare. Igisubizo cya politiki nicyo cyonyine gikwiye kuri iyi ntambara. Turasaba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuvugana n'umutwe wa M23 mu rwego rw'ibiganiro rusange bitagira uwo biheza. Mu mpera z'icyumweru gishize, Minisitiri w'Ubwongereza w'ububanyi n'amahanga David Lammy yabonanye n'abaperezida Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Paul Kagame w'u Rwanda. Mu biganiro bagiranye, Minisitiri Lammy yagaragaje ko ibitero biheruka gukorwa n'umutwe wa M23 n'ingabo z'u Rwanda RDF birimo ifatwa ry'umujyi wa Goma na Bukavu ari ukuvogera ubusugire bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi ko binyuranije n'amahame agenga umuryango w'abibumbye. Minisitiri Lammy yasabye kandi abakuru b'ibihugu byombi gushyigikira ku buryo bugaragara gahunda y'amahoro iyobowe na Afurika yo gushaka igisubizo kirambye. Yababwiye ko umuryango mpuzamahanga uzafata ibyemezo bihamye kubera intambara ikomeje kwiyongera. Itangazo rya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga y'Ubwongereza rivuga ko mu byumweru bike bishize Ubwongereza bwunguranye inama n'abandi bafatanyabikorwa barimo ibihugu 7 bikize cyane ku isi G7 kandi bugasaba ihagarikwa ry'intambara mu burasirazuba bwa Kongo mu nama ya ONU ishinzwe umutekano ku isi no mu nama ya komisiyo ya ONU ishinzwe uburenganzira bwa muntu. Mu rugendo rwe mu karere k'ibiyaga bigari, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubwongereza David Lammy yatangaje inkunga y'inyongera ingana na miliyoni 14,600 by'amafaranga y'Ubwongereza, inkunga igenewe abazahajwe n'intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuva mu mwaka wa 2017 kugeza mu mwaka wa 2021, Ubwongereza bwahaga u Rwanda buri mwaka intwererano ingana na miliyoni 60 z'amadolari. Ibi byemezo Ubwongereza bufatiye u Rwanda bitangajwe nyuma y'umunsi umwe gusa umuryango w'ubumwe bw'Uburayi unaniwe kumvikana ku bihano ibihugu biwugize byifuzaga ko byafatirwa u Rwanda. Igihugu cya Luxembourg cyabyitambitsemo bituma ibihano byari gufatirwa ikigo kimwe cy'u Rwanda n'abandi bayobozi 9 b'u Rwanda bidafatwa. Hagati aho leta y'u Rwanda ntabwo irasubiza kuri ibyo byemezo byafashwe n'Ubwongereza, ariko batubwiye ko barimo gutegura itangazo riza gusubiza ibyavuzwe na leta y'Ubwongereza. Hagati aho ihuriro ry'amashyaka mu Rwanda ryasohoye naryo itangazo rivuga ko rishyigikiye u Rwanda muri gahunda zarwo y'ubwirinzi, ndetse bakaba bamaganye ibihano cyangwa se ibyemezo bikarishye amahanga akomeje gufatira icyo gihugu. Ayo mashyaka arimo ishyaka rya FPR inkotanyi riri ku butegetsi, PL, IDPR, PDI, PSD, PPC, PDC, PSR, PSP, PS imberakuri n'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Green Party. Hagati aho ariko ishyaka PS imberakuri uruhande ruyobowe na Bernard Ntaganda rwo rurasaba ubutegetsi bw'u Rwanda kwisubiraho kuko risanga abaturage basanzwe aribo bazagirwaho ingaruka z'ibyo bihano birimo gufatirwa igihugu. Yabivuze mu kiganiro kigufi amaze kugirana na mugenzi wacu Tim Ishimwe, aho yanasabye leta y'u Rwanda gufungura urubuga rwa politike. Reka twumve bwana Bernard Ntaganda. Icyo bivuze ku baturage ngira ngo ubu ngubu ni ukubahuhura. N'ubundi abaturage b'u Rwanda ntago bari babayeho neza, ntawe utabizi ko dufite ishyaka FPR imaze imyaka 30 ku butegetsi iyoboza igitugu ku buryo ntacyo rwose umuturage yunguka mu mibereho ye. Ubu rero ibintu bigiye guhubuka, abaturage ubu bagiye gupfa nk'uko zishwe na muraramo. Mu itangazo haraho wanditse ko gukora ibi ku Rwanda rusa nkaho rwishyize mu mutego. Ahangaha washaka kuvuga iki? Icya mbere kuba rwayishyira mu mutego ni ubutegetsi bubi bwaranze iyi leta ya Perezida Paul Kagame mu myaka 30. None se niba dufite igihugu kimaze imyaka 30
kidashobora kwemera amashyaka menshi, kidashobora kwemera ko abantu bagira ubwisanzure. Icyo cyerekana umutego, byabaye nk'aho umutego mutindi u Rwanda rwishyizemo. Icya kabiri ni ukuba u Rwanda rudafite abategetsi bashikamye, cyane cyane mu nzego zose, ahangaha turavuga muri diplomasi, bashobora kuvugira u Rwanda, bashobora kubwira Perezida Paul Kagame ibi ntabwo ari byo, ibi ni byo, mbese usanga imbere ye bamutinya. Kuba rero u Rwanda rutarigeze rwimakaza umuco wo kuganira, umuco wo kuvuga ibintu uko bimeze, niyo mpamvu iyo rugeze imbere y'amahanga, iyo rugeze imbere nk'abayobozi ba Kongo, usanga barya iminwa bakabura icyo bavuga. Ibi rero byabaye nka wa mutego mutindi, ishyaka rya FPR ryasaye nk'aho niryo ryiteze umutego mutindi, noneho uyu mutego uri kwishukana. Ubu ngubu iri kuba biroroshye, ntabwo aribyo nifuriza u Rwanda, ariko ibintu bizaza nibyo bikomeye. Nk'ubu ngubu mu itangazo ryanjye nanarondoreye ibihugu n'imiryango yafatiye ibyemezo u Rwanda. Mu kanya tumaze kumva ko n'inshuti y'agadasohoka ariyo igihugu cy'Ubwongereza nacyo kimaze gufata ibihano. Niba waruvuze ko u Rwanda rutemera amashyaka menshi, ubwo no kuvuga ko n'iryawe ritemewe, ibi uvuga byakwemerwa gute, byakemerwa nande? Ibyo uvuga ni uko ari ukuri, kandi ukuri ntawe utakwemera. Nge ndavuga ibifatika, ibikorwa byende ku kuri. Ntago u Rwanda rwemera amashyaka menshi. Twiteguye gufatanya n'ababishaka, cyane cyane duhereye kuri Perezida Paul Kagame, ko dufite uburyo bwose dushobora kuvana u Rwanda muri iki gihahiro rurimo. Ku muntu utumva neza ibya politiki, iyo igihugu nk'u Rwanda gifatiwe ibihano, nkawe Ntaganda utavuga rumwe n'ubutegetsi, n'abandi mubona ibintu kimwe, mwebwe mutavuga rumwe n'ubutegetsi, mu byungukiramo iki? Twebwe sinavuga ko hari icyo twunguka, ahubwo natwe kuko turi abaturage b'Abanyarwanda, natwe turababara. Nayo mpamvu duhaguruka tukavuga ati twakora itangazo nka ririya tugaragaza amakosa yakozwe na leta y'u Rwanda iyobowe na Perezida Paul Kagame, tuyisaba kugira ngo bahindure uburyo bakora cyangwa bayobora igihugu. Icya kabiri, ibintu nk'ibi ngibi iyo bibaye, birumvikana ko tugomba guhebera urwaje, tukemera ko natwe tugomba kwemera kubabara, kuko umuntu umwe w'umunyabwenge yavuze ati abaturage nibo bagira umuyobozi bakwiye. Ibyo rero dufite nk'Abanyarwanda, nibo bayobozi dufite, kandi aba bayobozi twaremeye ko badusya, twaremeye ko baduharanga ku rusyo, nitwemerere dukenyeye natwe tubabare, ariko byumvikana ko ntacyo twunguka, ahubwo turakomeza kubabara. Umuti ubona niki, ubona u Rwanda rwakora kugira ngo rwikure muri ibi bihe? Icya mbere, ishyaka rya FPR rigomba gufungura urubuga rwa politiki. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni ukwemera ukumva ko rugomba kubana n'ibihugu ruturanye nabyo, n'ibihugu bikikije u Rwanda, kuko umuntu ashobora guhitamo inshuti ariko ntashobora guhitamo umuturanyi. Uwo yari Bernard Ntaganda, umuyobozi w'ishyaka PS imbera kuri uruhande rutemerwa na leta y'u Rwanda, yaganiraga na mugenzi wacu Tim Ishimwe. Ijwi ry'Amerika ryatanguye kubashikiriza ibiganiro vyaryo n'inkuru zitandukanye, zaba izanditse, izo mu mavideo, mu majwi no mu mafoto, biciye ku rubuga rwa WhatsApp. Woba ushaka kwinjira kuri uru rubuga, ja ku rubuga rwacu rwa Facebook Radio Yacu VOA, aho uza kuhasanga icyo bita link mu Congereza canke lien mu Gifaransa, igufasha kwinjira muri urwo rubuga rushasha rw'Ijwi ry'Amerika.
mukomeje gutega amatwi radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda mudusange ku rubuga rwacu rwa internet kuri wa3 radio yacu voa.com no kuri Facebook, X, Instagram na YouTube mwandikeho VOA radio yacu. Umushinjacyaha mukuru w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha CPI Karim Khan araburira ko imitwe yitwaje intwaro iteza intambara mu burasirazuba bwa Kongo n'abayifasha batazihanganirwa. Bwana Karim Khan ibyo yabitangarije abanyamakuru kuri uyu wa kabiri ubwo yagiraga i Kinshasa mu murwa mukuru wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni mu ruzinduko agirira muri iki gihugu. Temistokle Mutijima aratugezaho ibindi kuri iyi nkuru. Umushinjacyaha mukuru w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha asuye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gihe iki gihugu cyugarijwe n'intambara mu burasirazuba bwacyo. Yatangaje ko uru rukiko rutewe impungenge cyane n'uko ibintu byifashe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri iki gihe. Ni mu gihe inyeshyamba za M23 zishyigikiwe n'u Rwanda ziheruka kwigarurira imijyi ibiri y'ingenzi Goma na Bukavu mu burasirazuba bwa Kongo, ibiziha ingufu zikomeye mu karere kuva zakongera kwegura intwaro mu mpera za 2021. Nyamara Bwana Karim Khan akavuga ko kubijyanye n'izi ntambara ubutumwa bugomba kumvikana neza. And the message has to be conveyed very clearly. Ubutumwa bugomba kumvikana neza. Umutwe witwaje intwaro uwo ari wo wose, igisirikare icyo ari cyo cyose, abafashe imitwe yitwaje intwaro abo ari bo bose nta budahangarwa bafite. Bagomba kubahiriza amategeko mpuzamahanga agenga ibikorwa by'ubutabazi, kandi ibyo ndabivuga nta guca ku ruhande. Itegeko rigomba kuberaho gukurikizwa. Buri wese agomba kubahiriza amasezerano ya Roma. Nta ugomba kugaba ibitero ku basivili ngo akomeretse abantu cyangwa ngo abice. Inzobere za Loni zitangaza ko umutwe wa M23 ufashwa n'abasirikare b'u Rwanda bagera ku 4,000 kuva wongeye kubura intambara. Imirwano iwushyamiranyije n'ingabo za leta ya Kongo yateje ikibazo gikomeye gikeneye ubutabazi bwihutirwa mu karere kazahajwe n'intambara kuva mu myaka 30 ishize. Umushinjacyaha mukuru w'urukiko mpuzamahanga agasanga mu bijyanye n'ubutabera amategeko mpuzamahanga agomba gufata abanyekongo kimwe n'abatuye ibindi bihugu byo ku isi. Iki ni cyo gihe ngo turebe niba amategeko mpuzamahanga arengera ikiremwa muntu ashobora kwihanganira kumva ubusabe abaturage ba Kongo bakomeje kwitsaho, aribwo iyubahirizwa ry'amategeko mu buryo bungana. Abanyekongo bafite agaciro kimwe n'abanya-Ukraine, kimwe n'abanya-Israeli, n'abanya-Palestine, kimwe n'abakobwa cyangwa abagore b'abanya-Afghanistan. Mu ruzinduko rwe muri Kongo biteganijwe ko Karim Khan ahura na Perezida Felix Tshisekedi, abaminisitiri ndetse n'intumwa y'umunyamabanga mukuru wa Loni muri Kongo Madamu Bintou Keita. Azahura kandi n'abagizweho ingaruka n'intambara zo muri Kongo kimwe n'abagize imiryango ya societe civile. Iperereza rya mbere uru rukiko mpuzamahanga rwatangiriyeho ubwo rwatangiraga imirimo yarwo mu 2002 ryarebaga Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuva ubwo CPI imaze gukatira abantu 3 bahamwe n'ibyaha by'intambara bakoreye muri iki gihugu. Ibiro by'umushinjacyaha mukuru w'uru rukiko kandi mu 2023 byatangije amaperereza ku byaha bivugwa ko byakorewe muri Kivu ya ruguru kuva mu kwa mbere kwa 2022. Ibiro bya Bwana Khan bivuga ko uruzinduko rwe muri Kongo ruri mu murongo w'aya maperereza akomeje. Muri isanga ni ikiganiro cy'ijwi ry'Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi ry'Amerika. Je ndi mu ntara ya Muyinga aho bita muri commune Giteranye aho bitatura. Ngiye ndi hano Kampala Uganda. Gende mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Muri leta ya Colorado leta zunze ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsa abo batumire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi ry'Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefone no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye. Ntuziheze, urararitswe buri munsi saa 10. Nk'uko mumaze kubimenyera ikiganiro muri isanga mugikurikira buri kuwa mbere, kuwa gatatu, kuwa gatanu no ku cyumweru guhera isa 10 ku isaha y'i Kigali mu Rwanda n'i Bujumbura mu Burundi kugeza ku isa 11 z'i Kigali n'i Bujumbura mu Burundi. Ingabo z'u Burundi zari mu butumwa bwo kubungabunga amahoro muri Somalia zigiye gutaha zose. Ibibaye nyuma yuko ibihugu byombi no kuvuga u Burundi na Somalia binaniwe kwemeranya
ku mubare w'ingabo z'abarundi zagombaga kuba mu mutwe mushya w'ingabo z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe EUSOM. Fidel Niyongabo adufitiye inkuru ikurikira. Leta ya Somalia n'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika vyarumvikanye ku bitigiri vy'inteko ibihugu vyemeye kuzotanga zizoba ziri mu nteko nshasha z'iryo shirahamwe. Hari nyuma y'indwi zitari nke zo kutumvikana hagati ya Somalia na Ethiopia, mu nyuma yaho hagati ya Somalia n'u Burundi ku gitigiri c'inteko zova muri ivyo bihugu vyompi. Umutegetsi w'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika atashatse ko izina ryiwe rimenyekana yabwiye ijwi rya Amerika ko inteko z'u Burundi ziri muri Somalia kuva mu mwaka wa 2007 zizohava. Inyuma yaho amaleta y'ibihugu vyompi atashoboye kumvikana ku gitigiri c'inteko zova mu Burundi. Amasezerano mashasha ategekanya abasirikare 4,500 baturutse muri Uganda, 2,500 muri Ethiopia, 1,520 muri Djibouti, 1,410 muri Kenya, n'1,091 mu gihugu ca Misiri. Hari kandi abapolisi 100 bazova muri Nigeria, Sierra Leone na Misiri. Bazoba bari ku mugwa mukuru wa Somalia Mogadisho no mu bisagara vya Jowhar na Baidoa. Mu kiringo c'amezi atari make, Somalia na Ethiopia ntivyumvikanye ku vy'uko Ethiopia yogira uruhara mu nteko z'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika. Hari nyuma y'uko imigenderanire hagati y'ivyo bihugu vyompi itosekaye bivuye ku masezerano Ethiopia yagiranye n'intara ya Somaliland yiyongoye kuri Somalia. Ayo masezerano yaha uburenganzira Ethiopia bwo gushobora gushika ku ibahari y'Abahindi. Muri yindwi abategetsi ba Somalia na Ethiopia baratega ikumu ku masezerano arekurira inteko za Ethiopia kugira uruhara mu nteko nshasha z'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika zizokorera muri Somalia. Arakoze Fideli Niyongabo. Amakuru yo mu karere tuyasoreze kuri iyi nkuru yo mu Rwanda ivuga ko umutegarugori Soraya Hakuziyaremye yagizwe guverineri wa banki nkuru y'u Rwanda, akaba abaye umugore wa mbere ubaye guverineri wa banki nkuru. Uyu akaba asimbuye kuri uwo mwanya bwana John Rwangombwa. Shuti muduteze amatwi mu kanya turaba tugeze ku musozo w'amakuru yacu, ariko mbere yuko dutandukanaho tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi z'amakuru twabagejejeho. Ubwongereza bwasabye u Rwanda gukura ingabo zarwo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo vuba na bwangu, bitaba ibyo bugafatira icyo gihugu ibihano. Ibyo bikubiye mu itangazo Ubwongereza bwasohoye kuri uyu wa kabiri rigaragaza aho iki gihugu gihagaze ku kibazo cy'intambara ibera mu burasirazuba bwa Kongo. Ntacyo u Rwanda ruravuga kuri iri tangazo, ariko ihuriro ry'amashyaka yemewe gukorera mu Rwanda ryatangaje ko ryamaganye ibihano u Rwanda rukomeje gufatirwa. Umushinjacyaha mukuru w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha CPI Karim Khan araburira ko imitwe yitwaje intwaro iteza intambara mu burasirazuba bwa Kongo n'abayifasha batazihanganirwa. Bwana Karim Khan yagize ati ubutumwa bugomba kumvikana neza, umutwe witwaje intwaro uwo ari wo wose, igisirikare icyo ari cyo cyose, abafasha imitwe yitwaje intwaro abo ari bo bose nta budahangarwa bafite, bagomba kubahiriza amategeko mpuzamahanga agenga ibikorwa by'ubutabazi, kandi ibyo ngo ndabivuga nta guca ku ruhande. Itegeko rigomba kuberaho gukurikizwa. Ayo ni amagambo bwana Karim Khan yavugiye i Kinshasa ubwo yaratangiye uruzinduko muri icyo gihugu. Twababwiye kandi ko ingabo z'u Burundi zari mu butumwa bwo kubungabunga amahoro muri Somalia zigiye gutaha zose. Bibaye nyuma y'uko ibihugu byombi binaniwe kwemeranya ku mubare w'ingabo z'abarundi zagombaga kuba mu mutwe mushya w'ingabo z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, umutwe wiswe EUSOM. Twababwiye kandi ko Minisitiri w'Imari w'Ubudage Georg Kokis yatangaje ko Uburusiya butazigera bwongerwa mu muryango kuri ubugizwe n'ibihugu 7 bikize cyane ku isi nk'uko byifuzwa na Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Shuti mwari muduteze amatwi, amakuru twabagezagaho kuri uyu mugoroba naha tuyasoreje. Ndabashimiye mwese, mbararikira gukomeza gukurikira ibindi biganiro hano ku Ijwi ry'Amerika. Mu buhanga bw'ibyuma twari kumwe na Joe wadufashije, Nadia Taha wayoboye ibiganiro, na Frederic Nkundikije wari ubihagarariye. Kuri mikro mwari kumwe nanjye Edi Rwema. Twese tubasezeho tubifuriza amahoro n'amahirwe.